Ke aloha nui iā kākou a pau nā hoa i hiki mai ai ka hālāwai i kēia lā. A ʻo mākou kekahi o nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o ka Poʻe Hoʻāno o nā Lā Hope nei. A me aʻu ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa, me aʻu nō ʻo Lonoikuā nāna e hoʻoke e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā a me Leone Sanga. Mahalo nui ko Utah ka hiki ʻana mai. A no laila, e hoʻomaka ana me ka pule, pule wehe, a naʻu nō e pule. Pule kākou. E ke Akua, mahalo iā ʻoe kēia lā nani, ke Lāpule nei. E hele i ka hale pule i kēia lā, hoʻomana aku iā ʻoe a hoʻomau ʻia ka hoʻomana i loko o kēia lā a hoʻāʻo nō i nā lā a pau a hoʻomanaʻo aku a hoʻomana aku ke aloha aku iā ʻoe kekahi. Mahalo i kēia wā e kūkā kamaʻilio ana e pili ana ka ʻeuanelio a ʻoiai e kālele ana ma luna o Helamana i kēia lā, e kau mai i ka ʻUhane Hemolele e hō mai ka ʻike ma luna o mākou ma ka wā walaʻau, kūkā, hiki ke um, hōʻike i kou aloha a e ʻike pono i ko mākou aloha iā ʻoe kekahi. Mahalo i ka puke a a i nā mea waiwai e ʻike ʻia ana i loko o kēlā puke, nā haʻawina o ke ola i mea e hoʻokāʻoi a hoʻopili aku i ko mākou ola kekahi. A ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana i mua ou me ke noi pū e alakaʻi mai iā mākou i loko o ke aloha a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. No laila e Lono, nāu nō ka manawa. Mahalo. Mahalo. E, ma mua o koʻu hōʻike ʻana i nā kiʻi o ka haʻawina, makemake wau e wehewehe i kekahi manaʻo e pili ana i kēia haʻawina nui. A i ʻole kākou e poina nā mea a nā poʻe kūpuna i aʻo mai ai iā kākou, pehea kākou ka poʻe Hawaiʻi e holomua ai? Pehea kākou e holomua ai? Pēia nō e holomua aku ai. E ʻike kākou i nā mea ma mua. ʻAe. Ke au ma mua, inā ʻaʻole e kūkulu ʻia kēia kahua ma luna o kēlā, e, e hele ʻauana ana. A me he, he aha kēlā? Ka, ka moa me ka, me ke poʻo, me ke poʻo ʻole. No laila, e, e noʻonoʻo kākou no nā mea i aʻo ʻia mai ka wā ma mua mai, mai ka wā kahiko mai. No laila, e hōʻike nō hoʻi wau kēia mau kiʻi, a ʻike ana kākou nā mokuna i loko o ʻekahi a i ʻeono o Hele, Helamana. A ma ia manawa, nui nā kauā, nui nā paio a ia manawa, um, No laila, e ʻike ana kākou i ka ʻaoʻao o ka haʻahaʻa a me ka ʻaoʻao o ka haʻaheo, a ka hoʻomāhuahua ʻia ʻana o ka lāhui a ka luku ʻia ʻana o ka lāhui ma kekahi ʻano. A ʻo kekahi mea hoihoi loa iaʻu, he, he wā ia ma mua pono o ka hiki, i ka hiki ʻana mai o Iesū Kristo. No laila, e noʻonoʻo kākou e hoʻi hou ana mai, e hoʻi hou mai ana ʻo Iesū i ka wā kūpono, a e hoʻomākaukau kākou iā kākou iho no ia mea. No laila, e nānā mua kākou kēia pōʻaiapuni, a ma luna, aia nō ka haʻahaʻa a me ka hana ʻino ʻeā. Akā inā hoʻomaka kākou ma lalo ma ka hema, ka pono a māhuahua, a ʻo ka lāhui, he ʻano pōʻaiapuni kēia o ka lāhui o ke kanaka ʻeā. Ma ka wā a lākou e noho pono ai, he mā, he, he māhuahua ko laila, ʻo ia hoʻi ka maluhia, ka noho maluhia, ka noho akahai, ka noho aloha kekahi i kekahi, mālama kekahi i kekahi. He, he lāhui maikaʻi kēlā. A laila. Ke māhuahua aʻe nā lako, nā pono e, e pono ai ma kekahi ʻano hele a haʻaheo ke kanaka. A inā haʻaheo, hoʻomaka lākou e hana ʻino kekahi i kekahi. A kūkulu ʻia kekahi mau ʻānuʻu i loko o ke kanaka, ke kiʻekiʻe, ke kanaka kiʻekiʻe a me ke kanaka haʻahaʻa. No laila, he akahele ko laila, ʻeā? A inā hoʻomau ʻia kēia pōʻai, ʻike ʻia ka luku ʻia ʻana a o nā kānaka a loaʻa nā nui pōpilikia. A hiki iā kākou ke ʻike inā ma kekahi ʻano inā ʻaʻole kākou mālama uh, ka ʻāina, ʻaʻole mālama ka ʻāina iā kākou. No laila, ʻo ia kekahi pōpilikia a kākou e ʻike nei kēia mau lā, uh, nui nā ōlaʻi, nui nā kai eʻe i kēia mau lā, uh, he mau ulia maikaʻi ʻole i loaʻa iā kākou ma Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ma Lahaina. A no laila, e noʻonoʻo kākou no kēia pihana o ka makahiki, hoʻokahi makahiki, o ka luku ʻia ʻana o kēia kauna, kēia aloha ʻāina o kākou ʻo Lahaina, Maui. A laila, kekahi, a ma kekahi ʻano hele a haʻahaʻa ke kanaka a mihi i kā lākou mau hewa, a pēia nō e hoʻi hou ai i ka noho pono. Me ia manaʻo e, e heluhelu kākou i kekahi paukū um, i loko o Helamana e hōʻike ana i ke kumu o ko lākou luku ʻia ʻana. No laila, e noi, e, e heluhelu nō au no ka mea lōʻihi kēia a ʻano maikaʻi kuʻu mau maka a ʻoiai au i, i kākau ai kēia. No laila, a no ka haʻaheo o ko lākou mau naʻau ia, no ko lākou waiwai nui loa, he ʻoiaʻiʻo, no ko lākou hoʻoluhi hewa ʻana i ka poʻe hune ia mea, e ʻauʻa ana i kā lākou ʻai i ka poʻe pōloli, e ʻauʻa ana i ko lākou kapa i ka poʻe kapa ʻole, a e papaʻi ana i ko lākou poʻe hoahānau haʻahaʻa ma ka pāpālina. E hoʻomāewaewa ana i nā mea laʻa, e hōʻole ana i ka ʻuhane o ka wānana a i ka ʻuhane o ka hōʻike ʻana. E pepehi kanaka ana, e pōā ana, e wahaheʻe ana, e ʻaihue ana, e moekolohe ana, e ala nā, e ala nā paio, nā paio nui, a e mahuka aku ana i loko o ka ʻāina ʻo Nepai, ma waena o ko Lamana poʻe. No laila, nui nā mea i helu papa ʻia a ma loko o kēia paukū. A i ko ʻolua nānā ʻana i kēia paukū, um, he aha kā, he aha kā ʻoukou e ʻike nei ma ko kākou uh, lāhui, kaiaulu, ʻohana paha i kēia mau lā? Hiki paha ke hoʻohālikelike i kēia paukū me ko nā mea e hana ʻia nei ma kēia mau lā? Pehea ko ʻolua manaʻo? ʻAe. Uh, ʻike ʻia ma nā hui sivila uh, Hawaiʻi he he mea e um, kupu mai nei i loko ma Hawaiʻi nei uh, ma muli o ke kahu mālama ma Mauna ʻAla i kēia mau lā. Um, a ma muli o ka ka nui manaʻo ʻokoʻa o ka mea e pono ai, ua hele a a kū ʻokoʻa a i ʻole kū ma kekahi ʻaoʻao, a laila kekahi ma kekahi ʻaoʻao ʻē aʻe, a ʻaʻole launa nā uh, nā hui ʻelua. A hoʻomaka e hoʻomāhelehele ʻia nā manaʻo a laila hele a a hukihuki a hoʻopaʻapaʻa ma muli o ka hiki ʻole ke lōkahi, yeah? No laila. He ʻano paio ma kekahi ʻano, eh? He paio. Waena o ko kākou poʻe ponoʻī. Yeah. Yeah, pēlā nō. Well, ma nā lāhui a pau, yeah, loaʻa nō kēlā ʻano. Ma muli o ka lōkahi ʻole, yeah. ʻAʻole, ʻaʻole ke Akua ka mua i loko o ke ola o ka poʻe a pau. Mm. ʻO kekahi mea maikaʻi paha ka, ka hoʻohaʻahaʻa ʻia ʻana ka naʻau o nā kānaka e kamaʻilio ana, eh? A mihi kekahi i kekahi. He. He hoʻomaka maikaʻi kēlā, he keʻehina maikaʻi kēlā e holomua aku ai kākou. He, he wahi laʻa kēlā, no laila, nui ka uh, manaʻo ʻeʻehia, eh? um, o nā poʻe e kamaʻilio ana. Mahalo iā ʻoe. Pehea kou manaʻo e Leone? Um, iaʻu e i nānā i kēia kiʻi o ka pōʻaiapuni, um, ua noʻonoʻo au e pili ana i kekahi pilikia i i ʻike ʻia ma ka hana i kēia E. kau. Um, ua aia wau ma ka luku ʻia ʻana o nā pōpilikia. A ua um, ua kāpae ʻia e kaʻu luna i kekahi hanana i hoʻolālā ʻia no hoʻokahi makahiki. Ma Oh. muli o kēia kānāwai hou ma ʻaneʻi nō ma uta. A laila, um, ua huhū wau, a ua poina wau e e noi i ke Akua no kona no kona kōkua mai iaʻu. No laila, aia wau ma kēlā wahi o ka luku ʻia ʻana o nā pōpilikia and pono wau e hoʻohaʻahaʻa iaʻu iho, noi i ke Akua i ka mihi, I mean mihi i ke Akua, noi i kona huikala, a noi, ʻaʻole noi, ʻaʻole mamake wau e noi iā ia e huikala iaʻu, akā maliʻa paha e kūkā kamaʻilio me ka luna. Mm, mm. Hōʻike i koʻu ʻano mihi um and pehea e hoʻomāhuahua i ka papahana, i kaʻu papahana ma ka hana i Mm. loko o kēia hihia, i loko o kēia wā pilikia. No laila, he hoʻomanaʻo kēia iaʻu e hahai i kēia ʻano hana i hiki iaʻu ke um, i Maikaʻi hiki inā iaʻu ke hana me ka maikaʻi inā pono. kūkulu ʻoe i kekahi pōʻaiapuni hou, eh? Ka haʻahaʻa mihi, ka pono a māhuahua, haʻahaʻa mihi. Ma, ʻAe. haʻa mau, inā haʻa, haʻahaʻa mau ke kanaka maikaʻi. ʻAe. ʻAe. He nīnau hou kaʻu iā ʻolua, ua hana anei ʻolua i kekahi ʻoihana i ke, ma kekahi hui i loaʻa ʻole ka pilikia? I loaʻa ʻole ka paio? I loaʻa ʻole ka hakakā, ka wahaheʻe? ʻAʻole nui nā ʻano, like, aia nā pilikia i loko o nā mea. A pau, eh? A pau. Kekahi mea liʻiliʻi, kekahi mea ʻaʻole, akā, ʻaʻole hemolele nā mea a pau. Mm, ʻae. Pehea kou manaʻo e? Kēhau, pehea kou manaʻo? Ua hana Ka kākoʻo wau a ʻoiai hoʻomaka paha ka hui me ka maikaʻi, a laila hoʻomaka e hele a paʻahana ka poʻe a huina i ke kumu nui no ka hoʻohui ʻana me ia hui. A laila, um, e pono ana e hoʻoponopono ʻia. No laila, inā nō huina ʻia ke kumu no um, keu hoʻi no uh, well, pehea no kula kāpaki? ʻEā, ke kumu nui, ʻeā, no ko kākou hui ʻana, ʻo ia nō ka hoʻoholomua aku i ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma ka ʻEuanelio, ʻeā? Yeah, yeah. Laila, ʻAʻole no ka loaʻa ʻana ka waiwai nui, ʻaʻole no ka hoʻohaʻaheo ʻia ʻana o kākou, Yeah, ʻae, hele a kaulana, ʻaʻole loa. ʻAe, yeah, so nani kēia hui, maikaʻi. Akā, hoʻomaka, ʻeā, e paʻahana loa ka poʻe no laila, makemake e uh, hoʻomau kēia, eia naʻe, pono ka poʻe e hiki mai i ka hālāwai i hiki ke hoʻoholomua ʻia kēia. ʻEā, no laila, he hui mai, mau nō ka nani o kēia hui. Nani, mau. Nui ka. nani o ka poʻe i loko o kēia hālāwai nei. And um, Iā ʻolua, mahalo iā ʻolua. ʻAe. ʻOlua lokomaikaʻi a ma kekahi ʻano he he ʻano hoʻoluhi eh? Ma kekahi ʻano. Akā noʻu he mea hoʻohauʻoli, hōʻoluʻolu ka naʻau. No laila, ʻo kēia ka ka hope loa a kākou e nānā aku ai ma nā Kauoha a me nā Pelika, 52, paukū 40. A e Leone, hiki anei paha iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū? ʻAe. A e hoʻomanaʻo ma nā mea a pau i ka poʻe hune a me ka poʻe nele, ka poʻe maʻi a me ka poʻe pilikia, no ka mea, ʻo ka mea e hana ʻole ana i kēia mau mea, ʻaʻole ia he haumāna naʻu. No laila, inā ʻōlelo ʻia, ʻōlelo kākou, he mau haumāna kākou na Iesū, na ke Akua, Pono kākou e mālama i kēia kānāwai nui. A ʻo ka poʻe Hawaiʻi, ua mālama kēia ma mua o ka hiki ʻana mai o ka ka hoʻomana Kalikiano, ʻeā? E hoʻomanaʻo i ka poʻe hune, ka poʻe nele, ka poʻe maʻi, ka poʻe pilikia. No laila, he he loina kēia a ko kākou poʻe kūpuna i ʻole kākou e poina, ʻeā, nā poʻe. A ke heluhelu aku au i kēia paukū, noʻonoʻo aʻela au no koʻu ʻohana ponoʻī. ʻAe. A minamina koʻu hoʻi ʻana i Hawaiʻi e nānā aku i nā poʻe malihini e noho a hewa, ulu a hewa ma Hawaiʻi, e. Ma hea nā kupa? Ma hea nā kupa? Ua nalowale, e. No laila, pono kākou e mālama kākou Mālama i ko kākou poʻe ʻohana, poʻe hoahānau. A no laila, ʻo ia ke kumu o kuʻu mālama mau ʻana i ka ʻāina o kuʻu ʻohana i ʻole e noho hune, i ʻole e noho pilikia a nele kuʻu ʻohana ma Hawaiʻi. Um, ua hōʻike ʻia kekahi mau kiʻi no ka mālama ʻana i kēia kānāwai, a ʻo ka ʻoiaʻiʻo, piha kuʻu naʻau i ka hauʻoli a me ke ke ohaoha i ka wā aʻu e lawelawe aku ai, e mālama aku ai i nā kānaka me ka ʻauʻa ʻole, me ka ʻānuʻu ʻole, e e kōkua wale, e aloha wale i nā poʻe. Nani kēia mau kiʻi, a ʻo ke ʻo kekahi o kēia mau kiʻi, nā poʻe i um, ʻaloʻohia ma Maui i ka pau ʻana o kēlā kaona kaulana o Lahaina i ke ahi. A ma ka ʻākau, a ma ka, ma ka luna, ʻo ia kekahi papahana, papa hoa papa aʻu i pilikia ai, pilikia nō hoʻi kona hale, ua pau i ke ahi. Um, hiki ke ʻike ʻia ka, ka pūliki ʻana, ka aloha ʻana kekahi i kekahi, ka mālama ʻana i nā kūpuna, ka, ka hoʻomaʻemaʻe ka hoʻomaʻemaʻe ʻana i nā kumulāʻau paha i hina, kēia mau mea a pau, he hana kēia a ke Akua. A inā mālama kākou i kēia mau kānāwai, e ʻōlelo ʻia ana nō kākou he mau haumāna na ke Akua. ʻAe, no laila, inā ʻike ʻia kēia mau pālule melemele, pālule tī melemele, e akahele, no ka mea, he pūʻali, he pūʻali hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, nā poʻe hoahānau o nā lā hope nei e mālama iā kākou iho, e mālama i nā hoahānau, a pēia pū nō hoʻi nā poʻe nele, nā poʻe pilikia, nā poʻe maʻi. A he manaʻo paha ko ʻolua no ka panina o kēia haʻawina? ʻAe. Uh, mahalo e Lono ka hāpai ʻia kēia māhele kekahi no ka mea ke wau komo i ka um, ke kōkua e kōkua aku iā haʻi noʻonoʻo pū wau e kōkua pū ʻia nō wau. Uh, noʻonoʻo ʻole e pili ana i koʻu pono, noʻonoʻo nui i ka pono o haʻi. A laila, ʻike wau i ka nui o koʻu mau pōmaikaʻi i loko o koʻu ola. No laila, nui koʻu mahalo i kēia ʻano hanana e komo aku. ʻAʻole, ʻaʻole noʻonoʻo ʻia no kou pono, eh? Noʻonoʻo ʻoe no, no ko, ka pono o haʻi. ʻAe, nui kuʻu mahalo, nui kuʻu aloha no ka hele ʻana i, i ka hale o Lunalilo. ʻAe, mai kuʻu wā kamaliʻi a hiki i kēia manawa, ua hele nō wau me kuʻu makuahine a nā poʻe ʻē aʻe. e kipa aku i nā poʻe kūpuna. Nui koʻu aloha i nā poʻe kūpuna. E noho pū me lākou, kūkākūkā, hoʻolohe i kā lākou mau moʻolelo. Nani ka noho pū ʻana me nā poʻe kūpuna. Hoʻomanaʻo ʻia ke aloha o ke Akua iā kākou a pau, ʻeā, ma o kēia ʻano hana. ʻAe, ʻae. He, he mea maʻa ia na kākou nā poʻe Hawaiʻi. Pehea ʻoe e Leone, he manaʻo paha? ʻAe, ke noʻonoʻo wale nei au e pili ana i nā poʻe a pau. Um, well, iā mākou i kōkua ʻoiai ke nānā nei i nā kiʻi o nā um, o nā ʻohana ma Hawaiʻi ma kēlā wā o ka pilikia ma Maui. Hoʻomanaʻo wau i ka haʻawina um, i aʻo ʻia ma kēlā wā, ho, hoʻokahi makahiki i hala. Um, and ʻakahi nō o koʻu ʻike ʻana, ua ʻakahi nō a hoʻomaka ka ke kūkulu o ka nui o nā kānaka i kēia manawa ma hope o kēlā manawa a ma hope o kēlā pilikia. A ua nani nō ka luʻu wale, ke komo wale i ka i ka i ke kōkua ʻana me ka nānā ʻole iā mākou iho, iaʻu iho, he aha lā. Hoʻomanaʻo wau i kā mākou hana ua he hana nui i hana ʻia, ʻaʻole māua ʻo Hula i ʻike ma kēlā wā i ka nui o ka hana, ka nui o ke kōkua e i kōkua mai, akā ua hoʻomaka māua e hoʻāʻo e kōkua ma kekahi ʻano a ua nui aʻe wale nō ma muli o ke aloha o nā kānaka um, i ka ʻikena i kēia ʻano pilikia. ʻAe. Ma muli o ke aloha o ke Akua kekahi, e. Mai ka ʻano ʻanoʻano liʻiliʻi ua ulu kēia kumu lāʻau nui o ke aloha, o ka hoʻomanawaleʻa. Mahalo iā ʻolua ko ʻolua manaʻo i hōʻike mai ai i kēia lā. A ʻo ka hope loa, makemake wau e hōʻike i ka wā a kākou e lōkahi ai, e kuʻikahi ai, a me he mea lā, aia nō ke aloha i loko o nā ka home o ke kanaka, i loko o ka naʻau o kanaka. A ʻakahi nō a pau kā mākou ʻūniki no ka hula, ua hoʻopuka nō hoʻi wau i ʻumi mau poʻe i kumu hula, mai ka mua a i ka ka hopena. ʻAʻohe hoʻokahi wā i namunamu ai, i hakakā ai, i kupu mai ai kekahi pilikia nui. A ʻo kekahi mea nui aʻu i ʻike ai, he, he, he kūpono ka ʻike ʻia ʻana o ke kūlana, kou kuleana, o kou, ke kuleana o kou kūlana, ʻeā. No laila, i ka wā aʻu i ʻike ai i ke kupu ʻana mai i kekahi pilikia liʻiliʻi, ua hoʻomaka, ua hoʻomaka nō wau e ʻoki, e, e ʻako nō hoʻi i kēlā pilikia me ka wikiwiki i ʻole e kupu. No laila, e, e akahele kākou, e mālama kākou kekahi i kekahi ma nā mea liʻiliʻi a me nā mea nui. A e like me kaʻu i ʻōlelo aku nei, ke mālama kākou kekahi i kekahi, e ʻōlelo ʻia na kākou he mau, he haumāna maoli kākou na ke Akua. A eia ka haʻawina ma ka inoa kau ke Keiki hiwahiwa a Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lono. A waiwai nō ka noʻonoʻo e pili ana uh, pehea kākou e hoʻo pehea kākou e hoʻoikaika ai iā kākou iho ma o ke kōkua aku iā haʻi. E. Uh, e nui ana nā pōmaikaʻi. Yeah. No laila, um, ʻae, mahalo nui iā ʻoe. Uh, makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e Hone, e pule hoʻokuʻu no kākou ke ʻōlelo. ʻAe e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō mākou nā hoa o kēia ʻEuanelio, kēia hui ka. Kula Kāpaki a ma ka hopena o kēia haʻawina, mahalo iā ʻoe no kēia wā i hiki iā mākou ke holomua me kēia hana kupanaha, me kēia hana i hiki ke um hoʻokaʻawale i ko mākou manaʻo i kou mau huaʻōlelo ma o ka ʻōlelo makuahine. E ʻoluʻolu e ke Akua e kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo i nā poʻe um hune, nā poʻe maʻi, nā poʻe pilikia, um, kōkua iā mākou, e hōʻike iā mākou i kekahi ala i hiki iā mākou ke kōkua aku iā lākou. Um, kōkua iā mākou e E lilo i mau haumāna maikaʻi na Iesū, a e ʻoluʻolu e kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo i kēia mau mea a Lono i aʻo mai, i kaʻana mai me mākou i kēia lā. A nui ko mākou aloha iā ʻoe e ke Akua, a ʻike mākou ʻaʻole mākou hemolele, no laila e ʻoluʻolu e kōkua mau iā mākou e um, hoʻāʻo e hahai i ke ala maikaʻi a e huikala iā mākou no ko mākou mau hemahema. A ʻo kēia ko mākou pule aloha iā ʻoe e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou kākou. Hui hou.